ang MOPS pagsundan liwat sa SK Kagawad nga mao liwat ang maupay o kikig nga pitan. Kitaan na lang niyo, may estudyaran niyo niyan. Si SK Chairman Marjan Estoya ngang ginpapalis sa atin mabaysay, matinambuligon, mahusay nga konsihala sa Nopendo Tinambagan, Honorable Josie Tan.
Nausugod man sa aton SK Chairman Mark John Esturia. Ayan, busog, tusok ang aton mga matadiri logi sa mga figura nga ira ging pakita. Entrada pala ito na. Saglit, ang tisayaw pa niyang kuratsa, ayaw pagpaluya-luya, kay diri ka. Maka 1.5 million views sa iyo atubangan, ABC Waray Vlogs. Saglit, ipakita na ninyo ang iyo mga tinago-tago nga mga stepping, basta diri ka na may bilin. Ada ka na San Kalipay, number 1 ka, amon ging ka Kalipay. Once again, kay waray pa ticket nga umadik karawat sa akon, sayaw ani San Kalaman, samtang nagbisi pang Tagalamisa sa iyo nga mga manarayaw, iyo na